Iyi ni radiyo agasaro kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Venuste Nshimiyimana. Dore ingingo nkuru twabateguriye. Abacururiza mu mujyi wa Kigali baravuga ko shampiyona y'isi y'amagare yabungukiye. Ibintu byose bimeze neza pe, uruguru n'amafaranga ari kwiyongera, n'abanyarwanda bandi bakoraga batabonye konji babonye umwanya wo kuza gutembera mu mujyi bakanaduhahira. Ibintu rwose bimeze neza. Firdaus Mbabazi ucururiza muri quartier commercial Burkina Faso, Mali na Niger byatangaje ko byivanye mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe. Kujya mu rukiko ni uburenganzira bwa buri gihugu, no kuruvamo nabwo ni ubundi burenganzira bwa buri gihugu, ko rukiko rushingiye ku byo bita traité, amasezerano mpuzamahanga ya Roma. Ni ukuvuga rero ko uburenganzira bwo kujyamo igihugu gifite kinagira n'uburenganzira bwo kuruvamo ku mpamvu zabwo bwabikorera hamwe rero cyangwa mu giti cyacyo ntacyo bihindura. Ernest Sagaga ugeze kuba umuvugizi w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe mu Buholandi. Uwahoze ari perezida wa Malawi Peter Mutharika aragaragara nk'uwatsinze amatora yabaye ku cyumweru gishize afite amajwi arenga 56%. Ikaze mu makuru y'agasaro kaburaga. Agasaro kaburaga. Duhere ku makuru avugwa hirya no hino ku isi mugezwaho n'umugenzi wacu Liliane Gaju. Burkina Faso, Mali na Niger byatangaje ko byivanye mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe. Mu itangazo ryasohowe n'ibi bihugu biyobowe n'igisirikare bavuze ko uru rukiko ari igikoresho cy'akarengane gishingiye ku bukoloni bushya kandi ko batazongera kwemera ububasha bwarwo. Bavuze ko rugamije guhana ibihugu bikennye rutita ku byaha bikomeye. Ibi bihugu byavuze ko bigiye gushyiraho uburyo bwabyo bw'imbere mu gihugu bwo kubaka amahoro n'ubutabera. Ibi bije mu gihe Perezida Paul Kagame w'u Rwanda nawe yigeze kunenga ICC ayishinja ubusumbane bushingiye ku gushinja cyane Abanyafurika. ICC ntiragira icyo ivuga ku cyemezo cy'ibi bihugu bifitanye umubano mwiza n'ubutegetsi bwa Vladimir Putin uri ku mpapuro zo gufatwa n'uru rukiko. Uwahoze ari perezida wa Malawi Peter Mutharika aragaragara nk'uwatsinze amatora yabaye ku cyumweru gishize afite amajwi arenga 56%. Televiziyo yigenga Times TV yatangaje ibyavuye mu majwi ku wa kabiri, naho komisiyo y'amatora y'igihugu igaragaza ku mugaragaro ko Mutharika afite umwanya munini imbere ya perezida uriho Lazarus Chakwera. Muri Kameruni, umuryango wita ku burenganzira bw'ikiremwamuntu Amnesty International wasabye ko hafungurwa ku kanya abantu 36 b'ishyaka ritavuga rumwe n'ubutegetsi rya MRC bamaze imyaka 5 bafunzwe bazira kwigaragambya mu mahoro barwanya Perezida Paul Biya. Abo bose bakatiwe hagati y'umwaka 1 n'7 mu 2019 ku byaha byo kwigomeka no gushaka guteza imvururu. Amnesty International ivuga ko ari ugufungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko no ku mpamvu za politiki. Ibi bibaye mu gihe imyiteguro y'amatora ya perezida ikomeje gufata indi ntera, kandi mu kwezi gushize abandi 54 bo muri MRC barafashwe ubwo kandidatire ya Maurice Kamto itakirwaga. Nubwo nyuma barekuwe by'agateganyo, byagaragaje uburyo urubuga rwa politiki rurushaho gufungwa. Loni nayo yagaragaje impungenge ku bwisanzure bw'abatora. Imirimbanyi y'umunyamisiri ufite n'ubwenegihugu bw'Ubwongereza Alaa Abdel Fattah yafunguwe kuri uyu wa kabiri nyuma y'uko Perezida Abdel Fattah al-Sisi amubabariye hamwe n'abandi 5. Afite imyaka 43, azwi cyane nk'imfungwa ya politiki ikomeye mu Misiri kubera activisme ye, aho yamaze imyaka myinshi afungwa kenshi. Yabaye ikimenyetso cy'abanenga ubutegetsi bwa Perezida Sisi, kandi gufungwa kwe kw'igihe kirekire no kwicisha inzara yakunze gukora byatumye haba ubusabe mpuzamahanga bwo kumurekura. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yabwiye ubuyobozi bw'isi ko igihe kigeze cyo guhagarika igeragezwa ryapfubye ry'imipaka ifunguye. Mu ijambo rye i New York mu nteko rusange y'umuryango w'abibumbye, Trump yashinje Loni gutiza umurinda bimukira muri gahunda yo kwigarurira ibihugu by'uburengerazuba. Yibasiye cyane Uburayi, avuga ko buri mu bibazo bikomeye kubera bimukira kandi ko gukomeza kugura gazi iva mu Burusiya biteye isoni. Ku mihindagurikire y'ibihe,
Trump yayise uburiganya bukomeye kurusha ubundi bwose, anongera kuvuga ko amaze kurangiza intambara 7 kuva agarutse muri White House, muri yo harimo iyo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ingabo za Ukraine zatangaje ko zateye ibigo 2 bitunganya peteroli mu Burusiya biri mu turere twa Bryansk na Samara. Mu karere ka Samara bavuze ko bahageze ku ruganda ruvanga amavuta y'ingenzi ajyanwa hanze. Ibi byose byatangajwe n'ubuyobozi bw'ingabo kuri Telegram ku wa 2. Urakoze Liliane Gaju. Amakuru mushobora gukurikira ku rubuga rwa YouTube na WhatsApp @agasarokaburaga no ku rubuga rwa internet wa eshatu@agasoronetwork.com. Agasaro Kaburaga. Nongeye kubaha ikaze kuri radio Agasaro Kaburaga. Shampiyona y'isi y'amagare ibera i Kigali mu Rwanda igeze ku munsi wa 4. Abanyamahanga bayitabiri baboneyeho basura u Rwanda cyane cyane umujyi wa Kigali aho ibera. Abakorera imirimo y'ubucuruzi mu murwa mukuru baravuga ko ububiko bwabo bwagutse muri iyi minsi kubera ukwiyongera kw'abaguzi. Ku murongo wa telefone muri quartier commercial ndi kumwe na Fridaus Mbabazi uhacururiza, nguhaye ikaze kuri radio Agasaro Kaburaga. Murakoze cyane Venuste. None uri umucuruzi aho ngaho i Kigali muri quartier commercial, kuva iri rushanwa ryatangira ryitabiriwe n'abantu benshi, wowe ubucuruzi bwawe kimwe n'abandi bari aho ngaho muri quartier commercial mu ububona gute? Hari cyahindutse? Murakoze cyane. Uko bigaragara ibintu byarahindutse mu masaha y'umugoroba, uri kubona mu masaha 11 abanyamahanga benshi batambuka, amashusho tutazaga tubona ari gucaho y'abantu batandukanye baza batugurira batubaza, umujyi urashyushye nta kibazo kabisa. Abanyamahanga nibo bagurira gusa, nibo biyongereye muri kino gihe cyangwa se n'abanyarwanda nabo bisobekamo nabo bakaza kugura? N'abanyarwanda baraza ko muri minsi batanze ikiruhuko kwaho ko imihanda imwe n'imwe irafunze, ntago ari yose ariko bimwe barakoreramo bari kuyifunga. Amasaha y'umugoroba mu masaha 11 nibwo uri kubona amasura mashyashya abanyamahanga. Abanyarwanda bo ni ibisanzwe kuko kino cyumweru babahaye konje, bafunze imihanda rimwe n'imwe irafunze. Imwe byabasitira kujya ku kazi, abanyeshuri ntago bari kujya kwiga kubera yuko nabo amasaha yabafata kandi imihanda imwe bayifunze. Bo babahaye bakonje y'icyumweru kimwe. Kuko turi kubona abantu batandukanye bari gucaho baza batugurira, umujyi urashyushye kabisa. Mbese iyo bavuze yuko iri rushanwa abacuruzi mu ryungukiramo, ubu mwatangiye kubibona ku buryo nko kuri uyu munsi wa 3 urebye kuva watangira gucuruza ku cyumweru kugeza ubu, iyo urebye mu isanduku ubona hiyongeramo akantu kagaragara gafatika cyane. Abanyamahanga baza tureba bashima u Rwanda, batugura ukuntu dufite ikinyabupfura, turi kubafata neza. Ibintu byose bimeze neza pe, urukuri n'amafaranga ari kwiyongera. N'abanyarwanda bandi bakoraga batabonye konji babonye umwanya wo kuza gutembera mu mujyi bakanaduhahira. Ibintu rwose bimeze neza. Abantu bamwe ndavuga ari abari hanze ntago babyumva neza, baravanga imihanda irafunze, kwa mashuri afunze, bakibwira yuko igihugu nacyo mu mujyi wa Kigali gisa naho cyahagaze, ko ibintu byose ari amagare. Ariko wowe urambwira yuko ubu mukora, yuko iyo hamwe hafunze ahandi haba hakora. Ni ukuvuga yuko kuva kuwa mbere kugeza uyu munsi murakora muri quartier commercial, bazahafunga ryari, muzakora kugeza ryari? Oya, ntago ari byo kuko ntago bafunze igihugu cyose, bafunga imihanda imwe n'imwe kandi bigira amasaha. Bafunga saa 2:45 za mu gitondo, bagafungura saa 10:50 za nimugoroba. Ntago rero kandi ntago bashaka gufunga igihugu, bafunga imihanda imwe bari gukoreramo. Kandi nabwo kwa babitumenyesha mbere ho iminsi 2, bakatubwira ati kuri 24 nk'ejo tuzafunga imihanda iyi. Ntago ari ko bafunga igihugu cyose, imihanda imwe n'imwe barimo barakoramo irushanwa. Abandi bwose ndi mihanda abantu baratembera nta kibazo, tujya ku kazi nta kidutangira. Abo baza kugura mu maduka yanyu umbwiye yuko baza mu gihe cyane mugoroba, no kuba ko baza y'amarushanwa arangiye bashaka gutembera mu mujyi. Abazana mu masaha nimugoroba n'abantu bari mu marushanwa, abanyamahanga bari kuyareba, nibo bakunda kuzana nimugoroba. Ariko abanyarwanda amasaha asanzwe baraza nta kibazo, aha amagare tabereye rwose baratembera nta kibazo. Aha imihanda batari guca
nibo batazi. Firidawuse Mbabazi, tubwire u Rwanda iyo turureba ubu ngubu kuri za televiziyo, urumva birumvikana twebwe tubona rushashagirana, tukabona ibyo byiza birutatse, tukabona abo banyamahanga benshi barureba barushima. Mwebwe muhari iyo murureba, iyo mureba ibyo nabo babona, murubona muti? Reka u Rwanda ruhagaze neza cyane kuko nta munyamahanga uza ngo tumwongorere ngo uvuge ibi, nawe ubwe yihera amaso akabibona. U Rwanda rumeze neza, abanyarwanda tumeze neza, turi mu iterambere, ibintu byose bigenda nyiramateka agenda ahinduka, bigaragara ko ari meza pe, nta gusubira inyuma, ibintu rwose bimeze neza, n'abantu rwose bataheruka bazinyabye gutya baze batembere barebe no bazataha bishimye. Nahoze nganira n'umuntu hano mu Bwongereza, arambwira ati Venushiti, iwanyu harimo harabera ubukwe, bari mu munsi mukuru. Mwebwe iyo mubirebye mubona ubwo ari ubukwe mukwiye gutaha? Mbese ubwo bukwe mwebwe mu Rwanda mwabutashye mute? Mbwira izo muraririmba izihe ndirimbo? Umva ni iby'agaciro gakomeye kubona igihugu nk'u Rwanda, hari ibindi bihugu byinshi cyane byakira amarushanwa nk'aya ngaya. Ni iby'agaciro, ni uko tubikwiye, ni uko babonye ko twitwaye neza. Ni ubukwe bwiza pe, tubutaha twishimye, amagare aca. Sinzi impamvu mujya mukunda kubona ku makuru, tuba tuhagaze mu byuma tureba ukuntu amagare agenda neza, twishimye, tubafana, tubaha kuraje. Ni ibintu bishimishije cyane pe, ni ubukwe bwiza rwose. Firidawuse Mbabazi, ikintu nabonye ni uko umuntu watangije rino rushanwa n'umunyarwandakazi, niwe waserutse bwa mbere. Kuba ari umunyarwandakazi waserutse bwa mbere iri rushanwa ritangira, nkamwe abana b'abakobwa mumwibonamo mute, mwabyakiriye mute? Hari ijambo abanyarwanda bajya bakunda gukoresha ngo tinyuka urashoboye. Turashoboye pe, bisobanuye ko nta guhaguruka ukavuga ati ngewe mfite impano yo gutwara igare, nta limite bigira ku mwana w'umukobwa. Haguruka ugenda utwara igare wishimye n'umutima wose, igihugu kizagusapotinga. Firidawuse Mbabazi, mu bantu baje mu iduka ryawe, baje kugura ibintu mu byo ucuruza, muri bo kugeza magingo aya, ninde wakubwiye akantu wagumanye, yakubwiye ku Rwanda ukavuga uti aka kantu yarakambwiye karanshimisha, kangira ku mutima sinzakibagirwa? Hari umugabo umwe waje uturuka mu gihugu cya Ghana, yarambwiye ngo ntabwo yarazi ko u Rwanda rwumvaga se ko yarubonye. Yarambwiye ngo ni igihugu cyiza pe, kirimo abantu bafite ikinyabupfura cyinshi, yishimiye u Rwanda ku buryo yifuza kuzaza kuhatura n'umuryango we wose. Tumuhaye ikaze. Firidawuse Mbabazi, umunyarwandakazi ucururiza muri quartier commerciale i Kigali, ndagushimiye cyane ku bw'aka kanyu hayi radio Agasaro Kaburaga. Murakoze cyane Venuste. This is Agasaro Kaburaga. Mukomeje kumva radio Agasaro Kaburaga ivugira i Londres mu Bwongereza mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Ibihugu bya Burkina Faso, Mali na Niger byatangaje ko byivanye mu rukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe. Mu itangazo ryasohowe n'ibi bihugu biyobowe n'igisirikare, bavuze ko uru rukiko ari igikoresho cy'akarengane gishingiye ku bukoloni bushya, kandi ko batazongera kwemera ububasha bwarwo. I Buruseli mu Bubiligi, ku murongo wa telefone ndi kumwe na Ernest Sagaga, bugeze kuba umuvugizi w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha. Ikaze kuri radio Agasaro Kaburaga. Urakoze cyane Venuste. None iyo ibihugu bitatu byiyongera ku bindi byabikoze mbere, ariko ibihugu bitatu bibikoreye rimwe bikava muri uru rukiko, mwebwe mu bisobanura mute? Kujya mu rukiko ni uburenganzira bwa buri gihugu, no kuruvamo nabwo n'ubundi burenganzira bwa buri gihugu, kuko rukiko rushingiye ku byo bita traité, amasezerano mpuzamahanga ya Roma. Ni ukuvuga rero ko uburenganzira bwo kujyamo buri gihugu gifite, kinagira n'uburenganzira bwo kuruvamo ku mpamvu zarwo, bwabikorera hamwe rero cyangwa ku igihugu ku giti cyacyo ntacyo bihindura.
kuva mu rukiko bisaba iki, bigenda gute? Ni itangazo rishyirwa hanze bikaba birangiye igihugu kikaba kivuyemo? Ubundi igihugu gishaka kuva mu rukiko cyandikira umunyabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye Nations Unies. Nuvuga ko aricyo kintu cya mbere kigomba gukorwa. Icyo gihe kikavuga nyine ko kifuza kuva mu rukiko, kwivana kuri ariya masezerano yashyizeho urukiko. Kuva icyo gihe rero, kuva igihe urwo rwandiko cyangwa iryo tangazo rimenyekaniye, ubundi hagomba gushyira umwaka mbere y'uko icyo gihugu noneho kiva burundu mu rukiko, cyangwa se bishobora kurenga n'umwaka iyo igihugu cyabisabye aricyo cyagenye icyo gihe kindi. Igihe giteganyijwe n'umwaka, ariko ushobora kurenga mu gihe igihugu cyabisabye ariko kibishaka. Ariko nta ngingo ibaho yabuza ushaka kuva muri urwo rukiko kuruvamo? Nta ngingo yabuza ushaka kuva mu rukiko kuruvamo, kubera ko nyine nk'uko nabivuze, kurujyamo n'ubushake bw'igihugu no kuruvamo nabwo n'ubundi bushake bw'igihugu. Gusa icyo umuntu yavuga ni uko n'iyo igihugu cyaba kivuye mu rukiko, hari ibintu bidahinduka. Tuvuge igihugu kiramutse kivuye mu rukiko, ariko hari ibikorwa byatangijwe n'urukiko muri icyo gihugu, cyangwa se bireba icyo gihugu kiba gifite inshingano yo gukomeza gukorana, yo guha ubufasha cyangwa kugira ubufatanye n'urwo rukiko mu gihe cyose ibyo bikorwa bikiriho. Mu gihe rero ibyo bihugu byaba bivuye mu rukiko, hari ibintu byatangijwe, tuvuge nk'amaperereza, ayo maperereza arakomeza, kandi icyo gihugu kiruvuyemo kiba gifite inshingano yo gukomeza gukorana n'urukiko mpaka ayo maperereza arangije. Mu ngingo batanze basobanura impamvu bavuye muri urwo rukiko, baravuga ko uru rukiko rusa naho rwabaye igikoresho cy'akarengane gishingiye ku bukoloni bushya. Uru rukiko warubereye umuvugizi, iyi ngingo batanze irahagije? Urabizi Venuste, havugwa byinshi, ariko nk'uko bivuze ngera mu muvugizi w'urukiko, imikorere yarwo ndayizi, ariko noneho nta nubwo ari sinibanga, kuko ibikorwa urukiko rukora bijya hanze. Habaho urwego navuga babyita Assemblée des États Parties, no vuga wenda inama rusange y'ibihugu bigize urukiko iterana buri mwaka. Haba n'izindi nzego ziri hasi y'iyo nama rusange, nazo ziba zirimo abahagarariye ibihugu byose bigize urukiko. Ntabwo rero nemeranya n'abantu bavuga ku rukiko ngo rwabaye igikoresho cya bamwe ku bandi. Njye si uko mbibona, bitavuze ko nta makosa yaba kandi yarabaye. N'ubu ngubu hari ibivugwa mu rukiko, mujye mwumva amakuru, ariko ibyo ntabwo nkeka ko bivuga ku rukiko rwabaye igikoresho. Gusa nkeka ko ibihugu bya Afurika byagize uruhare rukomeye mu kugira ngo urukiko rujyeho. Nk'uko ubizi, igihe basabaga ibihugu 60 kugira ngo urukiko rushobore gutangira gukora, mu by'ukuri byinshi muri ibyo bihugu byari ibihugu bya Afurika, ndetse na n'ubu umugabane wa Afurika niwo ufite ibihugu byinshi mu bigize rukiko. Impamvu ni nyinshi, ariko iya mbere ni uko abanyafurika muri rusange bumvaga ko hakenewe ubutabera, cyane cyane mu byaha byibasira inyokomuntu, byaha by'intambara, byaha bya jenoside. Kuba rero urukiko rutakaje ibihugu 3 bya Afurika ntabwo ari ikintu gishimishije by'umuntu icyo yavuga. Naho ibindi bashobora kuba hari ibyo banegura ku mikorere y'urukiko, ariko bari bafite aho babivugira bikaba byakosorwa. Nanibutse ko ku nshuro ya mbere aho ari amasezerano yashyize urukiko yasubiriwemo byabereye muri Afurika, muri Uganda, Kampala. Bivuga rero ko ntabwo nkeka ko ibyo kuri urukiko rwabera igikoresho, ntabwo nkeka ko ari byo. Ariko nka perezida w'u Rwanda Paul Kagame yigeze kunenga uru rukiko, arushinja ubusumbane bushingiye ku gushinja cyane abanyafurika. Ibi byose nta shingiro bifite. Hari abakuru b'ibihugu benshi bakunze kugaragaza yuko rwibasira abanyafurika nk'aho ariho haba ibyaha gusa, kandi hari aho bibera mu zindi mpande z'isi, ariko ntihagire ufatwa. Icya mbere cyo kunenga urukiko ni ibintu bisanzwe, kandi nakubwiye ko impamvu zishobora kubaho zituma abantu bashobora kunenga urukiko. Ikindi, mu myaka ya mbere nk'uko nabikubwiye, yego ibihugu bya Afurika byarujemo ari byinshi,
ariko nanone unarebye muri iyo myaka y'ibihumbi 2002 kugeza 2007-2008 muri Afurika niho havugwaga intambara nyinshi. Ibihugu nka Repubulika ya Centrafrica, Uganda, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, hari ibihugu byinshi byo muri Afurika icyo gihe byavugwagamo ibibazo bikomeye, ubwicanyi bukomeye bwibasira abaturage basanzwe. Ku bigo mu myaka ya mbere nibyo kuko habanje kuba perezida mu bihugu bya Afurika, ariko muri myaka 20 ishize nk'uyu munsi dufatiye kuri uyu munsi, ubu se mu perezida umuntu ufungiye muri rukiko wahoze ari perezida akomoka muri Philippines, ntabwo akomoka muri Afurika. Amaperereza yageze ahantu henshi, mandadari zatanzwe kugeza no kuri perezida w'Uburusiya na minisitiri w'intebe wa Israel. Nubwo ko imyaka uko yagiye yigira imbere, urukiko rukagenda rurushaho kubona ububasha bwo gukora amaperereza aho bibaye ngombwa. Ubona ko Afurika atari yonyine bakora amaperereza, ahubwo usanga n'ibindi bice by'isi byaragezweho. Ernest Sagaga wahoze ari umuvugizi w'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rw'Irahe mu Buholandi, ndagushimiye cyane ku bw'akakanyu ha radio Agasaro Kaburaga. Ngiye gushimiye Veniste kandi nkwifuriza gukomeza kugira akazi keza. Shaka agasaro kawe uzakabona, maze rero shaka agasaro kawe uzakabona, wicika intege. Shaka agasaro kawe uzakabona, shaka agasaro kawe uzakabona. Hashize imyaka 18 umwana w'umukobwa Akimana Bernice yavukiye mu ntara ya Butanyerera, yahoje ari Ngozi. Umubyeyi we ntiyashoboraga kumwitaho kubera uburwayi kuko atanamenye ko yasamye. Umusamaritani w'ingeso nziza wamusanze mu muferege amaze kwibaruka icyo kibondo ari hano mu kiganiro Agasaro Kaburaga. Yitwa Serafin Manirambona, ari mu ntara ya Butanyerera. Arokora uwo mwana ndetse na nyina yakoraga ku ivuriro mu Gatobo. Bernice Akimana ari mu kihe gihugu? Bizashoboka bite kugira ngo Serafin Manirambona amubone? Ni mu gice cya kabiri cy'iki kiganiro Shaka Agasaro Kawe. Kuva Bernice yavuka, umushoboye kumuremarema ugafasha nyina kumwibaruka aho mu Gatobo, ukamujyana iwawe. Mbese umufasha wawe uwo mutwarekazi yamwakiriye ati? Yamufashe nk'undi mwana uzanye, amwakira neza, amurera nk'abandi, amuhibere, aramuramira. Mbwira uko yamwakiriye. Mwana mu muryango yari yakiriwe neza, gusa nawe yari afise inda y'imvuka. Hanyuma kabimvire data wanje ko batoshobora ko tubarera ari babiri kuko basumbanya iminsi 9. Wacu no yavutse ku itariki 3 z'ukwa 4 muri 2007. Undi umenga yavutse le 29 z'ukwa 3. Kiretse ko ata document mfise hambavu yanje ubu muriko murambaza. Ntacyo, ariko niba Bernice yaravutse kuri 29 z'ukwa 3, kandi niba basumbana imyaka na kwa mezi na iminsi 9, niba basumbana iminsi 9, no kuvuga yuko uwawe nyirizina yavutse ku itariki ya 20. Jiwe yavutse itariki 3 z'ukwezi kwa 4 rero. Yego. Aha, Bernice yavutse kuri 29 z'ukwezi kwa 3. Hanyuma yavutse munsi ni minsi 9 gutyo. Ni minsi 9. Idokima ziriho attestation iriho. Ntacyo naissance. Yego, ntabwo reka tuye kubitindaho. Icyangombwa nshaka ko dutindaho, nakomeje gutekereza
ukuntu umuvyeyi dufashanya kurera umuryango yavyakiriye. Yego. Yavyakiriye neza kiretse yuko mbere na twebwe twashatse yuko twomutunga mu muryango tukamwadopta. Hanyuma turagenda muri sentare turabivuga muri conseil baca batubwira bati banza murindire akwiza imyaka 13. Hanyuma atarakwiza imyaka 13 baca baramutwara. Cyamva nyine nkokora ziracitse nyene icyo ndabihe. None kuki bamugutwaye ataragera ku myaka 13 byatewe n'iki? Yatanzwe nabo babikira. Mbese mama wa Berenice we amaze kubyara yabayeho? Aciyaguma agenda nyene yari umuntu twebwe no mu kirundi twita umusazi. Yego. Yasingorane yo mu mutwe. Yego yari umuntu atagira haba yibarira ku mabarza y'ama kiosk. Yego. Akaba ari hateka, akaba ari haryama. Ariho nabo bantu baba baramukora icyo cyaha bamusanze. No mu idosiye yiwe mu kibikira hariyo y'amafoto ya nyina wiwe. No mu muryango turayafise. Hanyuma Bernice ujya kumwita Kimana. Tubwire birumvikana umugabo niwe wita izina ariko abyumvikanyeho n'umugore amazina burya n'ababyeyi babiri bumvikana ku izina ariko umugabo akari usokanza tumwana mwise kanaka kugira ngo umwita Kimana iri zina bari muhaye uhereye kuki? Kubera byose ari Imana ari umukama bitunganya. Jewe naravye ukuntu abari hagufi bahegize makinga kumukora ko bakamurindiriza. Ndavuga ati ni Imana yabishatse yuko arije mubona ndamukora ko bwa mbere. Namuhawe n'umukama rero icyo gituma namwise iryo zina. Hanyuma mugenzanje racabafasha ati ni Imana itumye nyine tumwita ni imuhezagiye tukamuronsa iryo zina. Baca mwita Berenice. Iyo wumvise hari umurundi kazi witwa Berenice Dobel ni umuririmbyi kazi cyane kandi akunda kuririmba indirimbo z'Imana. Iyo umwumvise aririmba ntaga kwibutsa uwawe Berenice? Yego cyane mugabo ndabikurikiranye ku marezo social nsanga atari we. Niyo nanditse kuri za Facebook nkabonamo amazina Berenice birantevya kuhava. Kugira ngo ntango masubiramwe amafoto ndaba yuko harimo nagasura na gatoyi nomenya bikantwara umwanya n'aba bana nyene bagatora ifoto yiwe hano bakaraba bakavuga bati oya suwo. Bose bikabatwara umwanya kubera byerekana nyine ko bamufise ko ishika. Serafin Manirambona uri mu ntara ya Butanyerera ukaba ushakisha umwana wawe Berenice Akimana. Wakoze cyane kwizira ikiganiro Agasaro Kaburaga. Ukomeze utegereze wizeye. Iyi ni radio Agasaro Kaburaga aho yumvikanira aho ngaho mu Burundi kuri radio Indundi Culture buri munsi. Ngaho rero ukomeze utegereze wizeye. Nkwifurije amahoro y'Imana. Agasaro Kaburaga. Nano dusoreje aya makuru kuri radio Agasaro Kaburaga. Mwakoze kudutega amatwi. Dukomeje kandi gahunda gusigasira umuco karande n'ururimi gakondo. Dore umugani w'uyu munsi: inkono ntihira ikibatsi ihira ikibariro. Umunsi mwiza. Mwari kumwe na Venuste Nshimiyimana.